Lɔw Nuäär kɛn kɛ mi kiɛt kɛ kiɛt ɛmɛ. Kiɛt yɛn ɛn cä post kä social media. Mi nan kɛ cäŋ däär. Kɛn kɛ mi kiɛt kɛ jɛn ɛmɛ nan kua ko̱o̱t tuɔn rɛy lɔk käraar. Kiɛt yi kiɛt kɛ mɛ. Bɛ wä jiäk ɛ Ciɛ Nyadɛŋ. Bɛ wä jiäk ɛ Ciɛ Nyadɛŋ. Ɣöö bikɛ ca cop ɛ Green Town. Ciɛ bi la rän. Ni ɣöö bikɛ cop wi̱i̱ Kiɛɛr. Ni ba duany ni nɛmɛ wi̱i̱ Kiɛɛr yini duany. Ka̱n ŋa̱c gar cɛŋ gua̱a̱r. Ka̱n ŋa̱c. Gua̱a̱thdan te män kɔ thi̱n. Kɛnɛ gaat kɔ. Ɣöö ba duany kɛn ka̱n ŋa̱c. So, dee jiök ni yɛ yɛn ji̱ social media kä dee kɔn la ti lɔcdun ɛ luɛr luɛr kä ɣöö ni a ɣɛɛ Lɔw bakɛ jiök ya bikɛ cop kä kööbä la thil, thil, thil bikɛ jak cop kä kööbä. Thil bikɛ jak cop kä kööbä. Yɛl mi dɔ̱ŋ yuɔ̱ɔ̱r kɛ rɔ̱diɛn kɛ nhial mi cikɛ ben yɛ kɛ piny ɛ jäl kɛ kɛmɛ. But wee ben ni yɛ kɛ piny. Ɛ ɣöö bikɛ cop kä Green Town ɛ ba duany kɛn. Wec Bor cärdanä ca däk kɛɛliw. Ca däk kɛɛliw la gɔaa ni ɣöö nɛnɛ ca ji̱ nhök ben kɛ tëë te ɣöö lat ni mal kɛ kɛ. Cu mi bi ji̱n bi kɛ puɔth. Dit tha̱a̱n ku däk pi̱c kɛ ɣöö kɛn kɛ naath, lakin ci tha̱a̱n yet ɛ luäŋ kɛ däk. Ciɛ ja̱ŋ nɛn yɛn ɛmɛ ɣöö bɛ cop ɛ Green Town. Ca bi lar ɛn. Lakin kuanɛ lip. Kuanɛ lip. Liɛpni ta̱a̱ ko̱r wek ko̱r. Bi wi̱i̱dɛ bal ɣän Nuɛr wewni.